Inu maonelapo ndine nkhani za malavu zosiyana-siyana, koma iyi ndi ina yake. Mnyamata uyu mukumuonayu anakwatira akazi atatu ndi kupanga ukwati ndi onse pamodzi. Sizododomesa kwambiri inde, koma pati yayikulu yomwe ili yododomesa ndiyokuti atsikana awawa ndi ma triplets, atsikana obadwa mwa mayi mmodzi bambo mmodzi, nkubadwanso tsiku limodzi. Ndi chani chinachititsa mnyamata uyuyu kukwatira akazi atatu ooneka mofanana chonchi poti mitala ija anthu azioneka kumosiyana? Mnyamata uyuyu ndi ndani? Atsikana awa nawo anapangiranji zimenezi? Anthu ndi makolo anachilandira bwanji chimene chichi? Nanga moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Mimba mumakuvutani mamuna kapena mkazi sakubereka kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe sindingatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani m'mavuto anuwa mophweka. Amayenda dera lina lililonse ku John Konko. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773. Dzina lake ndi Wizo, ochokera ku Karehe, Kongo. Wizo ku dziko kuno sanangofikira pokwatira akazi atatu abele limodzi nkumanja yomwe akunjoyera mwayi. Iyeyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Waphunzira nkukhala pa ntchito ndipo anali akusakasaka mkazi kwa banja masiku nkumapita, ndipo mwamwayi anapeza mkazi yemwe anamusangalasa kwambiri Wizo. Koma apa panali pa social media dzina lake Natasha. Anakondana pa foni, anapanga zoti akumane poti Natasha amapezekera kutali ndi komwe kumakhala Wizo. Koma inu mukudziwa chili mwamphongo, anapita kokakumana ndi kanjoleko ndikuyanjana nako magazi. Koma yemwe anakumana naye kumeneko sanali Natasha ayi, uyuyu anali Natali, obadwa naye limodzi Natasha, ochokera mwa triplets aja. Atsikana awawa amasewera game ya chibisalirano. Ulendo wina Wizo atafika anakumanizana ndi Nadege, popeza atsikanawa anali ooneka ndendende, ndipo Wizo sankazi wazoti atsikanawa alipo atatu akumakumana ndi atsikana osiyana-siyana, ndipo amalumikizanano mpaka anafika pajapo kambirana za banja. Choncho tsiku lina kunacha zabwinobwino monga muja momwe kuchera masiku onse. Anapita kokambirana za banja ndi Natasha, koma chododomesa anapeza kuti atsikanawo analipo atatu. Iye kukamwayasa kukanika kuti aloze Natasha, ndipo pamapeto pake atsikanawa anati ngati ukufuna kukwatira mmodzi wa ife wayenera kuti kwatira tonse. Kukakhala ku shopu timati buy one and get two for free. Nanga akanatani poti akazi onsewa anali oti walandiridwa nawo akafika. Basitu anavomereza nkuwakwatira onsewo. Koma tsoka ndiloti kwawo kwa mamunayo anakana kuti sadzapezeka pa ukwati umene ukamba kuti mchitidwe umenewu ndi oyipa. Koma doloyo sanabwerere pambuyo ndi chiganizocho, ndipo ukwati unachitika. Kuti atabwerewo ndi omwewo amakhala limodzi, kupanga zonse pamodzi, nkumagona pena pamodzi, ukakhala moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Onsewa ati ndi okondwa, ndipo atsikanawo ndi okondwetsetsa chifukwa ati ichichi chinawapangisa iwowa kusasiyana pokhala mpaka kalekale. Osayiwala kwa onse omwe simunaonere mavidiyo athu ena akalekale pofika tsiku la lero, ndisiya link mu comment box yomwe itakupititseni ku channel yathu ya WhatsApp, ndipo osayiwala kupanga follow, like, comment komanso share Wizo.